Myron! Ay, Myron! No! Score. Duwe kina Myron. Isa. Okay, Myron. Yun. Wait! Woo! Yun. Myron. Nakasya tayo isa si Myron. Nakasya tayo isa si Myron. Nakasya tayo. Oy. Nako. Comeback na. 13-4. Yan si Myron. Ay, Myron! Yan si Myron. Dali! Ay. Kapapasok lang ni Myron. Nakashoot agad yung isa eh. Yan. Na-injure eh. Yan. Na-injure nata yan. Si Myron. Yan. 26 si Myron. Ano na, paano yun? Na-injure. Perke, ano kaya, no? Yung may okyale? No. Yung may okyale nga? Ano, hindi. Hindi. Ah, na ano, na pulikat. Siya malala. Yan, Myron. Ano, Myron? O, pasaki Myron. Yan. No! Myron! Myron. Yun. Myron. Palaban na si Myron. Oh, line fit. Bye Myron. Pasa kay Myron. Yon. Yan, Myron, bantayan mo yan. Ako si Myron. Yun. Bye. Oh, sala. No. Pampagulo naman ako, coach. Nalilito. Nalilito ang coach. Bang player. Kasi sigaw ng coach. Okay, meron. Pasay kay meron. Wala, walang bantay yun. Foul.
Ah, Ay, Myron! oh, fault si Myron. Go! Saan si Myron? Yes, meron, no? Myron! Uy! Wow! Jambol. Meron bantay. Opay, diretso! Ay! Nako, salo na. Dali! Myron! Yan si Meron. Yun! No foul! Counted foul. Counted foul si Meron. Free throw si Meron. Bravo Meron. Dali, Myron, dali. Oh, hindi sinunggaban ni Myron. Hindi sinunggaban ni Myron. Mahina si. Oh. Hindi sinunggaban ni Myron agad din. Pero. Ay. Bravo. Oh, ano yan? Ano? Ah. Paano ba? Hello.